Assalamualaikum. Hari ini kita akan review tentang produk dari Cesa Essential Oil. Aku di sini punya dua nih, yang cough and flu dan yang immune booster. Ya, kegunaannya yang pertama kita yang review cough and flu dulu ya. Kalau yang cough and flu itu kemarin aku aplikasiin ke bayi aku, ini baunya kayak bau-bau mint kayak gitu, kayak fresh kayak gitu nih. Nah, enak juga buat kita aplikasiin kalau lagi kita sambil pijit-pijit bayi tuh sehabis mandi, ada roll-rollnya gitu, jadi mempermudah kita juga. Nah, dia diolesinnya ini cukup di dada bayi, punggung, sama belakang telinga bayi, sambil kita pijit-pijit lembut aja. Sekarang kita lihat nih kegunaannya di sini nih, bacaannya apa sih? Di sini yang pertama ini membantu meredakan flu dan batuk bayi. Yang kedua, meredakan hidung tersumbat pada bayi. Tapi jangan langsung ke hidung ya bun, soalnya kayaknya sih pedes deh kalau langsung ke hidung tuh ya. Nah, cara pakainya sih cukup yang tadi aku bilang, oleskan pada punggung sama dada bayi aja. Jadi jangan semuanya diolesin ya bun. Terus, nah yang kedua ada immune booster dari Cesa. Immune booster ini bisa dipakai buat sehari-hari juga sehabis mandi. Tergantung sih kita mau pakainya sih. Kalau aku sih pakainya setiap hari kalau abis anak aku mandi. Jadinya ini tuh bagus banget untuk membantu imun anak kita ya, tanpa harus pakai obat-obatan. Nah, kalau yang ini baunya kayak rasa bau cengkeh kayak gitu, sereh cengkeh kayak gitu. Di sini juga sama, dia bentuknya roll. Nih, roll ya. Roll. Enak juga buat menghindari dari gigitan nyamuk juga bisa ya. Di sini aku sebutin ya kegunaannya. Di sini itu yang pertama, meningkatkan sistem imun bayi agar bayi tidak gampang sakit. Terus yang kedua, agar sebagai antivirus dan infeksi pada bayi. Nah, cara pakainya juga sama, oleskan dan pijat pada punggung dan dada bayi. Semuanya hampir sama cara kegunaannya, cara pakainya, bukan, jadi cukup di dada sama punggung bayi aja ya. Jadi bunda-bunda nih kalau mau coba nih bisa nih buat anaknya yang kalau takut minum obat, bisa banget dicoba buat dipakai kalau lagi anaknya batuk dan pilek. Dimana sih kemarin aku sih beli di Shopee, itu harganya 160.000, kalau paket kan ada 5 tuh ya. Jadi semuanya itu aku beli di Shopee. Ini nanti linknya aku taruh di bawah ya, di deskripsi ya. Sekian dari review aku tentang Cesa Essential Oil. Bye bye.